Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Intan Nur Awalia dari kelas 12 MIPA 3. Di sini saya akan menjelaskan tentang virus. Virus berasal dari bahasa Latin yaitu virion yang berarti racun. Virus merupakan metaorganisme atau organisme peralihan dari benda mati dan makhluk hidup. Virus memiliki beberapa ciri. Yang pertama, tidak memiliki organel-organel sehingga tidak dapat melakukan metabolisme. Serta yang kedua, virus juga dapat mengkristal saat berada di luar sel inang. Virus juga memiliki sifat makhluk hidup, yaitu memiliki materi genetik berupa DNA dan RNA, serta dapat bereplikasi di dalam sel inang. Struktur virus sangat beraneka ragam. Ada yang berbentuk batang, poligonal, bulat, maupun kompleks. Selanjutnya, proses penggandaan atau proses replikasi virus terjadi di dalam dua macam siklus atau daur. Yang pertama ada daur litik, yang kedua ada daur lisogenetik. Berdasarkan materi genetik yang dimilikinya, virus dikelompokkan menjadi dua, yaitu virus yang memiliki materi genetik DNA dan kelompok virus yang memiliki materi genetik RNA. Selanjutnya, peranan virus dalam kehidupan manusia. Tentu saja, virus memiliki peranan yang menguntungkan untuk manusia. Ada beberapa peran menguntungkan virus. Yang pertama, untuk pembuatan vaksin. Yang kedua, melemahkan bakteri. Yang ketiga, terapi gen. Yang keempat, untuk pembuatan interferon, dan yang terakhir bionsentisida. Selain peranan yang menguntungkan, tentu saja virus ada peranan merugikan karena virus adalah parasit. Jadi, dalam kehidupan manusia, virus dapat merugikan karena menyebabkan penyakit pada tumbuhan, hewan, dan manusia itu sendiri. Cukup sekian presentasi dari saya. Mohon maaf apabila banyak kesalahan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.